memento hai khawm tiem dawk hran chuong loin an kan hei hlan pek ding ni raw se. Functional President Pu Romeo Hmar. Tu tu a nih. Pi pu chena inthawk tain Sizo hin ei hnam tlaithleng hmuna hmun insang tak awin khawvel um sung chun hmun poimaw tak hlu zui pei ding chu a nih. Sizo hi a botanical name, a scientific name chu Eurya acuminata DC a ni a. Chu chu Swiss scientist Pu D. Candolle-in 1822 lai khan a lo hril ta a nih. Chu chun Eurya acuminata DC hi accepted scientific name a nih ti ka hung hril sa bawk a nih. A san chu khawvela plants ei ti hai po po hin hming nei dingin nomenclature beiseiin an apply seng a, amiruokchu criteria dang dang fulfill ding an nei leiin an hlawtling vawng naw a. Chu laia hlawtling hai chau chu accepted name an ti nih ti chu ka zuk hril sa ni sien la. Chu hnunga chun International Plant Names Index an ti a chun a hung inlang zui pei ta nih, Sizo ei ti hi. Eini ruok chun Pathienin khawvela mihriem a siem a, fak le dawn inmeina chang an hriet a inthawkin an fak le dawna an lo inṭhangtir dai ta a nih. A kum le a ni a hun tak hril thei ta naw inla khawm, tina tlanga inthawk ta ei hnam sunga chu Sizo hi a ṭhang ve tawp el a nih. Chun khawvel rambung hi Bhutan, China, India, Indonesia, Malaysia, Myanmar, Nepal, Sri Lanka, Thailand le Vietnam hai hin Sizo hi a um ve a. Chuong ang bawkin India rama chun, India rama North Eastern States ei ti hai po po hin ei hmang dan le ei hlut dan chu inang naw seng sien la khawm a um a. Chuhai khela chun Karnataka, Uttarakhand, Uttar Pradesh le West Bengal a hai khawm a um bawk a nih. So I have been talking about Sizo, which is Eurya acuminata DC. This Sizo belongs to the family Pentaphylacaceae. This was reported for the first time by a Swiss scientist, D. Candolle, in 1822, and subsequently appeared in the International Plant Names Index. This has a record which is derived from World Checklist of Selected Plant Species with original publication details. Sizo is native of the Indian subcontinent to China, and then countries like the Indian subcontinent to China is native, as I have said, and in India, distributed in the states of Karnataka, Uttarakhand, Uttar Pradesh, and West Bengal, although the uses may vary from place to place. Sizo hi an lang dan, a pieng dan le an lang dan a chu, a kung hi rampui thing anga insang tak tak ni naw sien la khawm, a tlangpuiin an sang tawk hai um sien la khawm, rampui thingkung anga lien tak tak an ni naw ti chu ka hei hril a. A kung le kau khawm ni sien, an ui le thlam thei naw pha chu ni si lo, thlam awlsam phak tawk, nuhmeihai khawma ei thlam thei tawk ka zuk ti sa a nih. A tlangpuiin Sizo hi dam khu rum sunga mi nekin, tlangchar le hmun insangna hmuna Sizo hai chu an hna khawm a hring, aw ka ti suol, dam khu sunga mihai chu an hna hai khawm hi a lienin a hring. enkawl ei tia. A ri ka hriet hlim inthok hin ka phur em em a kei khom. Nakie khan hi lai hin item chi hran hran ei hang test a. An hnik vong a. Arsa zeu amanih, vawksa zeu amanih, an naw an le chi hran hran zeu hai dak um sien la khom kei chu hmepawk ngat thlang mi ka ni a. A hlutzie nakie khan tam tak ei hang ngaithlak ta a. Lawm um ka ti a. Vawi hieng ang festival ropui tak huoihawt thei a, organizer hai le a visioner hai damin ei hang hmu hi inpak umin ngaisang um ka ti tak zet a. Chuleiin ei festival hi a bul inṭanna hi a tawpna ni lo dingin nasa nawk zuola hma ei lak pei a, ei la hung sunzawm pei dingin ei ngaithlak ta po po a ṭangkaina le a poimawna hai kha hre pum zingin, ni dang pei hai khom hun organizing hai hin la hung nei pei inla, la hung nei a hung sunzawm pei dingin ka ditsakna ka hung hlan bawk a. Vawisun hin Sizo hi Hmarhai ta ding chun ei traditional food item pakhat hi a tling em em a, chuleiin i thei tawpin a humhalna ni sien la, a suklarna ei ngaithlak ta po po kha zawm sengin i hma la dingin ka hang hril nuom bawk a. Chun vawisuna ei festival hin a Sizo festival el chau ni loin, organizing committee hi in thil hang thaw dan hai hi ṭha ka ti a, lawm um ka ti em em chu ei chief guest nakie khan, institution hai ni sien la, hi lai hmuna office hai ni sien la, kanna ei hang nei khan ra tam tak a hung insuo ka ring a. A bik takin hi ei chief guest hi hun sawt taka inhre tak an ni a, Secretariat-a Revenue Commissioner a chel lai khan, Imphal khawpui sunga khun ei hmun an mi lak pek ding, buoina tam tak um lai khan ama hi ka tlan a, ka rawn nasa em em a, mi ṭhangpui hlak, mi fel tak le mi bikin hawi le, ti ngei ti tribal lo ni ringawt inla khom mi en dang chuong lo mi a ni a. Ama hi hun sawt taka ka lo inhrietpui ta hlak a ni leiin, vawisuna hi lai institution le office a hang kanna hai khan ra ṭha tak tam tak a hung insuo khom ka beisei a. Kei khomin i nel taka inhre hlak kan ni leiin, hma ei hung lak zawm peina a poimawna dam ka lo nei ve ni chun, ama biekna huna hai khom ni sien iengkima ei ṭhangruol la, ei Saikota institution le office hai iengkim um hai hi, kei khom ka hung inpei ve zing a nih ti chu ka hung tarlang ni sien la, hun chief guest khomin thaw nuom tam tak, hril nuom tam tak ei ni lai thil ṭha la nei ding a ni leiin, chun ka hun hi ka hung hmang zo el ni sien la, vawisun hin tam taka hang, a vawi khatna ni bawk leiin, hang ṭhangpui cheu ka nuom a chu, kut chawi tlawmte, Pu Romeo-n a ti ang deu hlek khan, Sizo man tawk ding bek chu mi hung la pek dingin ka hang hril cheu ni raw se, ka lawm e. Pi Thangṭhatling, social worker, ama hi Imphal HYA Joint Headquarter-a nuhmeia chu president ni hmasa tak a nih ti kha ei hei pung bawk ni sien la ṭha ang a tih. Tuhin lam ei en ding ni sien la. Meitei Ichil Inao. Hmuna hung ṭhanghai po po, ei rengin fakna hun ei la hawng ding a nih. Tuhin, Pu social worker-in. Tuhin, HYA General Secretary Pu Alan Fam. Full in la ro. Boss. Sizo boss. Sizo me po. Sizo char tang. Sizo bal.